hesabını sormaya geldim. Basinlerde sallayamadığınız kılıcı masumların üzerine mi? Türkmenlerin sağ salim Selçuklu topraklarına dönmesinin mesuliyeti sizdeydi. Anlaşmayı bozduğunuz belli olmasın diye kendi askerlerinizi de katliamla kimin parmağı var ise teslim edin. Aksi halde ben alırım. Canını almadan defol git buradan. Altta Yağız yer çökmedi. Vakit geldi. Sen kendini ne sanıyorsun? Pis barbar kimsin sen? Ben avucumda kanla doğan Oğuz'un aslı, Selçuk'un nesli, Çağrı Bey oğlu Muhammed Alparslan.